Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC munyengo imene yazinatheka bwanji, nyengo imene ndiyosausa kwambiri kuposa mazuzo a Ambuye Yesu, amene wina pakana lero sakumvesa kuti adatuluka bwanji mboma, atamupulintira kale nsalu zokuti akalumbirire, komanso ataononga ndalama za nkhani kugula pakana zija zimakugidwa ndi angamira, chija chimakha ngati chimanyamula maliro kunja chija, koma iye anachigula chimeja kuti akakwere siku lolumbiritsidwa, atapulinta kale ma t-shirt, zonse zitatheka kale, chifukwa anali akunamizidwa kuti iyeyo ndi amene atawine zisankho, ndipo ankachita kunena mwathamo, kunena kuti na amene anazolowera kudya kuba simundikwanisa, chifukwa ine ndikulamulirabe pakana 20 sate, ndipo wina asafune ine tamene ndikuwina. Vandu ndoyipa kwambiri, Amalawi ndinu anthu achabe kwambiri. Mwampangiranji mwana wanzanu chonjija wakukasiya, munthu ofatsa ngati uyo, moreover ndi mbusa amene amakhonza kumayankhulana ndi Mulungu limodzi ndi mwana wace, inu osamumvera chisoni iyayi, anthu oyipa. Koma nde munamudyera ndalama zachetu, mmene mwadyerera ma MP ndi makhansala, ndipo ena pakana machita kumayitana anthu kuma paper Sunday, kuma builders day, kuma anthu kumachita kukang'anirana ena kumapanga mpikisano opereka ndalama ma 10 miliyoni, ma 30 miliyoni ati awine. Tinakuwuzani inu anthu awawa, anthu asakupusiseni, tabwerani pamodzi anthu inu, musaononge ndalama zanu, koma anthu nde mwaonoka ndalama. Wawene amene ndikumvera chisoni muzoseza amene ndi wajantoliro awene. Ukamamva kuti akulira awene zomveka awene, ndipo ndikuchita kumva kukoma kunena kuti matama taizinasi kanthu yaye kuzimva majuisi. Nyengo yazinatheka bwanji. Choncho lero ndabweranso ndi nkhani zikulu. Ena mmaona ngati kapena mwina tikamalawira chonje kumakhala kusowa zochita, koma ayi kumafunika kuti inuyo Amalawi muziziwa zinthu, komanso zinthu zimene zikukukhuzani inuyo zizimveka kwa asogoleri. Asogoleri wanyozere okha kapena ayi. Ndili ndi nkhani zikulu zimene ndikufuna kuti ndiyalankhulire awa a DPP. Zili ndiwo anyozere okha, koma malangizo nditapasa. Chifukwa nthawi zina munthu kukwatira mkazi kapena kukwatirana ndi mamuna amene chinamupha mkazi ache kapena mamuna chosakuchiziwa, ndiye kuti munthuso umakhoza kukapeza mavuto. Apa lero tikufuna tikuwuzeni inu a DPP zinthu zina ndi zina zimene zapangisa kuti wajantoliro ndi anzache amene amafuna usogoleri pakana 2090 agwe chagada, asamakhulupirire koma ali ndi china chilichonse, ndalama zomachita kumasamira nyumba, kumachita kuponda, kuiona 500 ja makhala alibe nayo ntchito, ali ndi ndalama mapwemvu. Ichi ndi chimene chikufunikira kuti inuyo muchionere patali, chifukwa ngati simuchionera patali mudziwe kunena kuti nanunso kutero ku 5 years ikubwerayi mugwa nayo. Koma tisanafike kumeneko, ndikufuna ndiachite congratulate ma ministers amene akulumbiritsidwa lero, komanso ndikamuchite congratulate Enoch Chihana amene swati alumbiritsidwe lero kapena mawa kukhala second vice president wa dziko. Izizi ndi chisimikizo kunena kuti nthawi zina udindo tikamaufuna, Mulungu amakhonza kuukaniza. Udindo umachokera kwa Mulungu, ndipo amaona munthu amene akhoza kukhala msogoleri. Chifukwa kunena chilungamo, udindo umene wa Enoch Chihana is a sign of hard work.
It's a sign of being patient. It's a sign yoonesa kuti munthu uyo ndiwopirira komanso ali ndi ma characteristics ofuna kusogolera Malawi. Motero kuti ena ake ankaona ngati udindo umene uzakhala wawo. Ayi lero ati alumbire ndi Enoki Chihana. Munthu osazikonda, munthu ofuna kukhala ndi anthu, munthu amene anabadwira amachita kuoneka kuti anabadwa mu banja losakhala la ana osusuka. Lero ena aka mutukwana uja Peter wa Muthalika aziuona udindo ukuyenda umo. Chifukwa chana chizolowezi chana kholowa kuzitenga ati kudula kwambiri, kuzitenga ati kukhala iwo wotchuka, ndelero tu udindo uja ndu wakukanikani. Ati alumbire lero ndi Enoki Chihana, tikuchiteni congratulate kwambiri. Pitani mukatumikire anthu osakazikonda, mukatumikire anthu mudziwe kuti kapitolo yanu ya inuyo ndi anthuwo. Ndipo pali ena aja akumanena kuti Enoki Chihana ofunika asiye za second vice president akakhale MP akunama chimwene. Munthu sumakusunga kale kusukulu ndikumafuna uzingokhalabe mu standard 1. Anthu amene onde amene sakukufunirani zabwino. Munthu umayenera uzipanga progress in life, and what you have achieved today is something chimene ndikuyenera kukondwera nacho, komanso anthu akufuna kwabwino akuyenera kukondwera nacho. Lero ndipita kuja kumatchedwa ku DPP kuti ndikakuunikireni kunena kuti china mwa icho chimene anafera aja MCP ndi mtima ofuna kuotenga ngati iwo ndi ozindikira. Ankasewera mpira ndi anthu okuti sanali mu timu yawo, kusewera mpira ndi adani. Munthu wanzeru sumadya pa tebulo imodzi ndi mdani wako. Ndofunika pamene inu umatenga boma lya DPP muyang'anisise kwambiri maministry yangapo, muyang'anisise kwambiri mabungwe yangapo, muyang'anisise kwambiri madera yangapo. Amene wawa ngati simuwayang'anisisa mukhoza kumagwira ntchito yabwino, koma muli anthu ena ake amene momo okupangani sabotage. Number 1, tapitani ku MBC. MBC iyi ngati simuyang'ana bwinobwino, kumene kukuli anthu amene akuoneka ngati ndiowulusa mawu, koma anthu amene ali zinkhanira, anthu amene ali otumidwa ndi adani anu, ndipo azikuchita ni sabotage. Iyi si nkhani yomafuna kumasekerera, ndofunika muyang'ane kwa msanga mwa machawi anthu amene ajawo wa ku MBC ena akakutukwana ni ajawo mu programu ya Timvese ija, amene ajawo funika kudira nawo. Chifukwa ngati simudira nawo, anthu amene ajawo azakupwetekani kwambiri 2030. Izizi ndikungokupasani malangizo amene wa aulere ndi no mese. Of course bukuyenera kuti muyang'ane so critically. Pali anthu ena ndi ma professionals, ndi pali anthu ena ndi anthu okuti anachita kuyikidwa ndi wajantoliro amene wolo zitavuta zitatani. Mukuyenera musagwire nawo ntchito. Chifukwa kale lija ndinkawawuzanso kunena kuti anthu amene muli nawo mukugwira nawo ntchito ena ayiwo si anthu anu, ena ayiwo ni maplanti. So ku MBC so kuli maplanti amene ngati simusamalira akupwetekani kwambiri. Dera lina limene inu a DPP muti muliyang'ane pamene mukuyamba kuti muzipanga zina ndi zina kuti muwaombole Amalawi amene ali nanu chikhulupiriro ndi ku Adimaki. Ku Adimaki kumene koko kunavuta kopsa, kunachosedwa anthu ntchito osalakwa pakana lero sakuwapasa ndalama zawo, komanso amene anapeza mwayi atalembedwanso kawiri akuzunzika kwambiri chifukwa kuli maplanti okhaokha a MCP. Mukuyenera musamalire kwambiri. Ngati mukufuna kuti zanu zikuyendereni bwino, mukuyenera kwambiri muyang'ane ku Adimaki. Adimaki ndikovunda kwambiri. Ku Adimaki sikuli bwino, ndofunika kuti muyang'aneko ndi diso lalikulu kwambiri chifukwa imene ijayi ndimene iti kupwetekeni. Ngati anthu amene wawa simuyang'anisisa bwinobwino, komanso ndikusamalira anthu amene wawa amene akugwira ntchito ku Adimaki. Adimaki ndimene ikhoza kuzakugwesani siku lina. Izizi ndikungokuwuzani inu anzathu a DPP malangizo amene wamuwatenge kwambiri seriously. Nkhani ina imene muti muyang'anisise bwinobwino ndi nkhani ya anthu anu amene anagwira ntchito
kulitu anthu amene agwira ntchito achinyamata komanso anthu osiyanasiyana. Pali uyu amatchedwa Maria wamkulu wa azimayi wa amayi ku Southern Region amene chatu nayenso tiwagwira ntchito, wagwiratu ntchito uzisikana amene uchayo. Nthawi inoyo ndikuwuzeni abale anga muli apa, nthawi inoyo ndi pamene anthu amayamba miseche amayamba kumakanenerana zambiri kwa atsogoleri, kumakhomererana. Koma tinene chilungamo, chinthu ichichi kuti chiyende kufika pamene chafikapa inali collective efforts. Achina Mainja ajawo, achina Mariawo, andasowa amene wagula andasowa, kubwera ku anayo, kubwera andani akaziwe, anthu osiyanasiyana achinyamata osiyanasiyana agwira ntchito yotamandika kwambiri. So mukuyenera anthu ano pamene mukumadya makekewa, anthu anu so muaganizire, komanso muganizire wina aliyense muno Malawi, osakhala kunena kuti uyu si wathu, uyu ndi wakumpoto, uyu ndi wachani. Ayi, ndiofunika anthu onse akhale imwe achite treat equally. Mukati chonchi muona kuti zinthu ziyenda bwino kwambiri, koma popanda zimenezozo muona kuti zinthu zambiri zisokonekera. Awa ni malangizo anga mama uno anyuwani, komanso malangizo aulere opita kwa inuyo, komanso ndiofunika kuti ndi muayang'anire Amalawi, muonesese kuti kodi zofuna za Amalawi tikuzipanga. Kodi anthu amene akuvutika akumuzi akukwanisa kupeza ma basic needs. Kodi fetereza watu timpanga fetereza wa subsidy kapena timpanga fetereza wa universal. Chifukwa sotu fetereza wa subsidy uja machuluka za chinyengo kwambiri, samafikiratu anthutu. Izizi ndofunika muziyang'anire, mukhale pansi muonesese, mukhale pansi ndi ma technocrats, mukhale pansi ndi anthu a business, mukhale pansi ndi anthu akulu osiyanasiyana, amabungu osiyanasiyana, muone kuti kodi pamene mukupita chisogolo 2030 mukhala mukuyenda bwanji. Koma mukamagwira ntchito ndikumakhala ngati ndinu opemphera kwambiri, ndikuwasiyana songole mkati momo, omwewo ndi amene atapangisa azakupwetekeni, omwewo ndi amene atazitumana ndikumanena kuti iyayi amene wawa akukonza mapulani wakuti. Chifukwa tu nkhani ina imene muti musamalire nayo kwambiri ndiyo landira anthu amene ndi ma political prostitutes, amene amafuna azikhala m'maboma aena aliwonse, kutero komwaona aziyamba kumanena kuti bwana ifeyo tinaziwa kunena kuti mtsogoleri weni ndi inuyo, osakhala chakwera. Koma anali ndi chakwera yemweyo. Onse amene anachoka mu DPP kupita zipani zina mukuyenera musamale nawo kwambiri. Anthu amene amangufuna china chilichonse chikhale chawo azidya bwino. Ni nthawi yokuti anthu aena atengerepo phunziro. Sizomalandira anthu, mukoza kuwalandira anthu ali maplanti atatumizidwa, chifukwa awatu mtima sakuupeza betu. Anthu amene watu ndi okwiya kwambiri. And even nkhani ya security, you need to beef up security ya president. Chifukwa chinthu chimene mwatengachi ena sakumpuma nacho bwino. Alitunduka kodi twinu kunja kunotu anthu agawanatu mfutito. Olo anyamata amene wawa programu ya timvesewa anapasidwa mfuti, mukang'ana mapepala a polisimo muona kuti anthu amene wanapasidwa futi. Andi kwina kumene mutu muyenera kusamala kwambiri ndi ku area sate ndofunika kumene kuja kutenga sachera panjatu lijalo lotimachita kukwazula kumundi yali ndikusesa amo mu area sate ja kuisesa, chifukwa kumene kuja kulizigawenga kwambiri. Izizi mga DPP akulu a DPP mukhale pansi muyang'ane bwinobwino, ngati simusamalira kutereko 2030 mukozanso kutuluka mboma. Koma ine ndikukufuniani zabwino kuti mukhalebe mboma momo. By what? Doing zimene anthu akufuna kupanga. Komanso osamaloledwa kumanamizidwa, osalola manjanjawidi ena abwere aziza kunamiza nino. Ayi. Komanso kusankha kumugama sankha anthu maudindo osiyanasiyana, sankhani anthu amene atazikondweranso ndi Amalawi. Osasankhaso anthu amene anali ndi mbiri zoyipa ndiye muziwapasanso maudindo. Zimenezo zikupangisani kuti ulendo wanu wa 2030 ukhale ulendo osakhala bwino. Awa ndi malangizo aulere. Bon Kalindo.
the DC. Mwana woupsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kodi chingamira jiyaoza ngondi pasa bwaje, Aliyonu. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.